Me got muttasile en yuda'a fiha muttasiletun û paşê qediya muttasile ji qediya muttasile em ê îstîsna bikin eynê muqeddeme yanî fi'lê şertê wê gavê netîce dibe cezayê şert we ya em ê eynê cezayê şertê ew bikin îstîsna bikin wê gavê netîce dibe fi'l şert. Eger ev ya ev ya ê çi be ev ê îstîsna mutasîle be. Mene. Oldu. Mene. Ew tuda'a fîha ya ê bê dayîn di qediya îstîsnaiye da tuda'a fîha munfasiletun heqîqiyet. Ama yuda'a. Şimdi munfasile jî sê qismê wî ne. Mene. Baştan vî bêjim. Munfasile sê qismê wî ne. Munfasile heqîqiye hem mani'etul cem e hem mani'etul xulû e. Yanî her du nagên hev û nabe ne ew be ne ew be. Îlla gerek her duya yek. Belê. Ev ya mani ev ya munfasile heqîqî ye. Belê. Ya munfasileta mani'etul cem'e ye. Belê. Ne wara hevra cem'e nabin. Belê. Û bir de mani'etul xulû heye. Ya wê ev be ya yê ev be. Ya yê spî ye ya yê reş be. Ji her duya yekî yekî di üçüncî kî di tune. Yanî mesela min. Îca dê we yustesna we ew tudae fiya munfasiletun heqîqiyetun we yustesna yê bê qetandin eynu ma yittefequ minha. Ê mittefiq tê de kîjan em ê eynî wî biqetîn, îstîsna bikin. Tamam. Em ê li pey lakînê bin. Tamam. Wexta ku me eynê ma yuttefequ mînha ji wan munfasîlata, ji wan mustesneyata me kîja îstîsna kir, feyentecu neqîde ma sîwaha. Xeyrê wê netîce e xeyrê wê. Ew evê ku em îstîsna bikin na xeyrê mustesnayê ew ya netîce ye. Belê. Mîsala wê. Mîslu enne hâzel adede îmma tamin we îmma naqîsun we îmma zayîd. Belê. Bir de adedê tamme ku li eşîta bölünmüş dibe çar bölünmüşî du diya dibe her alîkî du done. Tamme ye ev ya. Belê. Kêmasî tê tune. We îmma naqîsun. Eded naqis e. Di pênca bilmiş dikî li diya yek jê du do du do yek dimîne yek naqis e. Evet. Tu bilmiş dikî li di diya dîsa meselan bêjin bilmiş dikî li sisiya yek du do yek du do yek jî dimîne yek. Naqis e. Evet. Naqis e. We îma zaîdun. We ya zêde ye. Mesela pênca tu bilmîş dikî li sisiya, tu yekî tu diyikê sisê tam mi. Ê nika ma zêde. Erê. We ya tu li çara bilmîş dikî neware. Li sisiya tu diya bilmîş dikî. Mesela yekî di diya dê, yekî di diya dê, yek mal wê derê zêde. Erê. Edet zaid e. Yanî tiştê ku tê lê teqsîm bikî ji berê dimîne. Û ya tiştê ku tê lê teqsîm bikî jê ra kêm dimîne. Erê. Yanî edet tame ye, tiştê ku tê lê teqsîm bikî tam li hev derditê. Edet naqîse ye, tiştê ku jê ra tê lê teqsîm dikî kêm derditê. Edet zaîde ye, tiştê ku lê teqsîm dikî zêde derditê. A Erê. Belê, belê. A. Lakinnehu tammin ku tê bê edet tame ye, Feyentecu neqîda ma sîwaha. Feyentecu neqîda ma beqîye. Wexta ku tu bê tamme ye dime ne zaîde ye. Lakinne tamin dime feyentecu neqîda ma beqîye. Neqîdê ma ma beqîye çi ye? Ma beqîye tevê tamme yanî ku ne naqîse û ne zaîde ye. Neqîdê. Erê. Çimkî me got el ededu îmma tamin we îmma naqisin we îmma zayid. Wexta ku tu bê tame neqîdê neqîdê ma beqiye. Beqiye çi ye? Naqis û zaid e. Neqîdê wî çi ye? Dê me ne naqis e û ne zaid. Erê rast. Ne naqis e û ne zaid. A bû e. Erê. Ew müstesna neqîdu ma yettefiqu mînha. Feyentecu eyne ma beqiye. Yaxud em ê îstisna neqîdê ma yettefiqu ê ku mittefiq e jê tamme. Em ê bên lakin el edede tammen. Erê. Ê lakin el edede leyse bi tammin min îma tammin ve îma naqis îma neqîde ma yettefiqu. Ma yettefiqu mîna tamme ye. Neqîdê wî ne tamme ye. Naqîsin e. Ê wexta ku ne tamme be, naqîsûn tu nikarî bêjî. Ya ya zaide ya naqis e. Ya jî tam. Ya naqîsûn ya zaid. Erê. Ya naqîsûn ya zaid belê. Ya jî zaid. Ev her tu. Wahiden kana ew eksere ma beqiye çi yek be çi zêde yekî be. Misl innehu leyse bittammin. Ê ku ne tam be fewe eded îma zaidun ew naqis. Erê. Adeyî awaya jî heta yestewfiyel îstîsnaatî heta ku tamamî îstîsna biqedîne. Erê. Feyebqa qismun wahidun qismekî bi tenê dimîne ye ê tam e. Erê. Tam e. Me got kî wel qiyasatul îstîsnaiyetu îma en Tuda'a fiya muttasiletun ew tuda'a fiya munfasiletun heqîqiye ew tuda'a fiya munfasiletun geyru heqîqiye. Tamam. Munfasila geyri heqîqiye ya mani'atul cem'e ya mani'atul xulwe. Tamam. Fe imma en tekune mani'atel xulwi ev munfasila geyri heqîqiye. Tamam. Fakat sadece ya ya wê ev ve ya wê ev ve ji me hediye nexwaliye nabe ku ji vana hediye derkeve. Tamam. Ya Zeydun îma fil behrî ve îma la yexrîqe. Tamam. Ya ew ê Zeyd di behrê de be ya wê nefetise. Ê ku ne di behrê de bifetise dibe. No. Tu bêjî lakînehu fil behrî. Ê ku tu bêjî lakînehu fil behrî wela dibe ku bifetise. Erê. Û ku tu bêjî lakînehu leyse fil behrî dê me la innehu la yexrîq. La yexrîqe belê. Îma en tekûne mani'atel xulqi feqet fela yentecu illa îstîsna'en neqîdî li eynil axerî. A. Ew ya mani'atul xuwe ew ê gavê netîce nade illa îstîsna'en neqîda ji bo eynê ê din re, neqîdê ê din. Mene. Neqîda li eynil axerî. Misl çi? Misl qewlî. Îma en yekûne hâzâ fil mâi ve îma en lâ yegrise. Erê. Evî mêrikî ya wê di nehîr da be ya nefetise. Erê. Avê de ya nefetise. E lakînehu gereqe. Fetisiye demek ki de avê de ye. Deme fewe fil mâi. Lakînehu leyse fil mâi. E demek ki la yegriqe. Fewe len yegriq. Ve mislu qewlin vî gotinê jî, Îma en yekûne hâzâ heyewanen ve îma en la yekûne nebaten. Îma en la yekûne hâzâ heywanen ve îma en la yekûne nebaten. De nabe heywan û nebat bi hev re be. Erê. Dibe ku heywan û nebat be. Na. Û dibe ku ne her du bin jî. Erê wisa ye. Ama ku heywan be ne nebat e, nebat be ne heywan. Erê. Ew lakinehu nebatun la yekun lakinehu heyewanun feleyse minhu lakinehu nebatun feleyse bi heyewan. Tamam. Ev jî. Ve imma en yekune el munfasiletu min el censi ellezî el ferdu fî men'ul cem'i. Fakat. Top nabin ve hewra. E. Demek ku ne her du bin jî. E demek ku ne her du bin jî. Ama her du bi hev re nîne. Erê. Ve yecib en yertefi'a el-ecza'u ma'a. Her du jî nîne. Tamam. Ve qewmun yusemmunaha navê vê dikin el-geyre tammeti el-infisale vel-inade. Eva geyrê tamme yani munfasilan ne heqîqî ye. Seyda ve qewmun yusemmunaha el-geyre tamme el-infisale ew Yusemmunaha Ya a evê munfasila ku men'al cem'î ye navê datin el-geyre tamme. El-infisal el-tamme el-infisali ew el-inadi. Yusemmuna el-geyre tammeti el-geyre tammeti yani el-infisale ew el-inad. Tamam. Ya her du munfasilin ji hev ayrî ne ya her du jî ziddê hev. Erê. Ziddê hev du ne. Mesela. Heywan û çi? Behr û ne ne av û av. Erê. Û yan jî mişem munfasil mesela nebat û heywan. Erê. فحينئذ wê gavê إنما ينتج في هذا استثناء العين فيكون النتيجة نقيض الباقي. Erê. Wê gavê anca netîce de îsna eynî, eyn çi tu eynî biqetînî, netîce jî ê mayî neqîdê ê mayî. Neqîdê ê mayî. Belê. Ê mayî neqîdê mayî. Mesela. Qewlina, îma en yekûne hada heywanen ve îma en yekûne şeceren. Erê. Ev ya ya wê heywan be fî cewabî men qale hada heywanen ve şeceren. Min gotiya yek vê vîola vî hem dar e hem kevir e. Erê. He? Dara heywan e veya şecer e. Tu jî dibêjî wela îma hada heywan ve îma şecer. Yanî ya ev e ya ev e. Her du heynî ne. Her du na. Men. Her du hebra na. Men. Diya jî bixweynin. Xweş e. Tu zanî. Were ser îşaretê. El munfasiletul heqîqiyetu. Û me xwendiye. Tentecu bi eynî kulli cüz'in neqîdel baqî. Evet. Yani tentecu bi eynî yani bi istisnayı eynî kulli cüz'in. Evet. Tu kîja cüz'î biqetînî neqîdê êdî derdikeve. Evet. Neqîdê malî derdikeve. Mele. Çima? Li kewniha mani'atel cem'i. Çimkî munfasila heqîqî bi hewla cem'e na. Tamam. Ve bi neqdî kulli cüz'in. Ve bi neqîdî. Yani he? Bi neqdî nîne ve bi neqîdî. Bi Ha, ve bi eynî kulli neqîdî cüz'in. kulli cüz'in. Hı? Aha, evet. Bi istisna neqîdî kulli cüz'ekî tu biqetînî. Mesela te got imma tamin naqisun kun. Ak tu bê neqîdê tamê çi ye tu bê ne tamê ye. A eynel baqî ê mayî de tê. Erê. Netîce eynê mayî ye. Tamam. Netîce eyn. Wexta ku tu tame ra dibê ne tame ye yanî dime naqis e ya ya zayid. Men. Çima li kewniya maniatel xulwî? Çimkî maniatul xulwî yanî ji vana xalî nîne. Îlla yek ji vana ye. Men. Ve neticetu zatul cüz'eynî û ev ê ku zatul cüz'eyn bin netice tekunu hemliyet. Netice wî hemliye. Demek ki mesela em bêjin imma imma en yekun hada fil ma'i ew imma la yagrike. Tibî fe fil ma'i mesela ew fil ma'i lakinehu fil ma'i lakinehu garaka netice bu çi fe fil ma'i. Evet. Netice bu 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 hemliye. Bu hemliye. Ve neticetu zatil eczai El-kesireti İza hasalet bi istisnai neqîdî cüz'in wahidîn bi istisna neqîdî cüzekî wahid tu bi istisna bikî fehye netice tekûnu munfasileten min eyanil bakiyeti minel eczai. Ji eynê ê mayî cuda. Yani mesela tu bê tamme ye, ê ededê me ne tamme ye. Evet. Ê ku ne tamme be wê gavê çi ye ya naqîşin e ya zayî. Yani ewan her cihê dikevin belê. Belê. Evet dikevin. وإذا حصلت أما دوام إذا حصلت باستثناء عين جزء واحد به أها وقتا ku حاصل به نتيجة باستثناء عين جزء جوانا أما العدد إما زائد وإما ناقص وإما تام العدد زائد به تمام هي إما أن تكون منفصلة من نقائض الباقية لا منفصلة نقيضة باقية به تكون زائد العدد زائد demek ki ne çiye ne tame ne naqs. نعم. Nakili bakiye. Ev hamliyatun إذا حصلت باستثناء عين جزء واحد فهي إما أن تكون منفصلة من نقاض الباقيات وهي أو حمليات بعددها بعدد وان حملياتها يشتمل كل واحد منها على رفع جزء واحد منها. شامل سر رفع جزء جوانات جزء جوان ربي. أوانا إيه منفصلة حقيقية أذن. إذا والمنفصلة الغير الحقيقية. Munfasila geyri heqîqî. În kanet mani'etel cem'î nagêne hevdu. Hewra cem nabe. Feqet feye tentecu bil eynî dûne neqîdî. Netîce bi eynî dide neqîdê nade. Nade. Mesela îmma fil maî ve îmma en la yegrîqe. Ê dê fehuve fil maî dê me lakînehu lem yegrîq. Fehuve lem yegrîq dê me fehuve fil maî. Mele. A mana ye. Rast. Feye tentecu bil eynî dûne neqîd. Erê. Ve în kanet mani'atel hulwî be îcarê. Fakat. Fakat sadece mani'atul hulwe. Feye tentecu bin neqîdî. Dûne eynî ja. Neticayê bi neqîdê ne bi eynî. Erê. Yani Tu bê dibêjî Lakin ew zaîdin ku dibêjî neqîdê tamê ye. Na mani'atul ev ya wel min ev ya ku mani'atul çi be? Me got wel munfasiletul gheyrul heqîqiyetu hinê în kanet mani'atel cem'î derî me mani'atul cem'î me got kîjan e? Îma en yekûnel munfasiletu minel cins ledî men'a cem'ê dike. Mesela me got wekî çi? Me got wekî ku îma en yekûne hada heywan e îma en yekûne şecer. Erê. Mesela mani'atul cem'î ev bû. Evê ku digot ev ya heywan û şecer e me digot ya ew ê ew be ya ew ê ew be. Cewal munfasiletul gheyr heqîqiyet în kana mani'atel cem'î be feye tentecu bil eyni dûne neqîrî. Ê wexta ku tu bê hada hecerun dê me ne şecer e. Ê rast. Hada şecerun ne hecer. Ya ve în kanet mani'atel xulwî feqat sadece mani'atul xulw geyri heqî munfasila geyri heqî mani'atul xulw be. Belkî me digot îma fil maî hada îma en yekûne fil maî îma en la yegrîqe. Erê. Wê mîsalayî feye tentecu bin neqîdî dûnel eynî netîce bi neqîdî ye ne bi eynî ye. Erê. Yani tu bicî lakînehu xereqe yanî fil maî. Lakînehu lem yegrîq yanî leyse. Leyse fil maî rast. Ve cemî'u zalike zahirun mimma merre ji tiştê ku derbas bû tev ya bellî ye. Ve hadil qiyasatu kamiletun ğeniyetun anil beyanî qiyasê temamen îhtiyacîya bal beyanê tune ye. Vel munfasiletu salîbetu la tentecu munfasilê salîbe netîce nadin asla. Çima? Îhtîmalî îçtîmalî eczaya îhtîmalî îçtîmalî ala eczain ğeyrî mutenasîbet. Çimkî piştî ku ew kin Salîbe ne ji hev tên selbikirinê, belkî evan e ku ji hev tên selbikirinê tu îlîşkiya wan û uyguntiyan bi hev ve tune ye. Îlîşkî û uyguntiyan bi hev ve tune be, çawa ew ê çawa netîce jê çêbibe. Belê. Bes e Seyda. Ewele bes e. Me 17 deqa xwendiya. Binêre.